Ударник тесен совет тапхӑрӗнче сӑмах Муркаш районӗнчи Платон Давыдов ертсе пыракан хуҫалӑх пирки пынине Чӑваш Ен анчах мар, ҫӗршыв пӗлнӗ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ялхуҫалӑх ӗҫченӗн опычӗпе паллашма инҫетрен килсе ҫӳренӗ. Платон Павлович пиртен уйрӑлса кайнӑранпа 5 ҫул иртрӗ ӗнтӗ. Ачисем район администрацийӗ тӑрӑшнипе Платон Давыдов ячӗпе Муркашра ҫулсерен волейбол турнирӗ йӗркелесси йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал вӑл тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Пурӑннӑ пулсан Платон Давыдов кӑҫал 70 ҫулне паллӑ тумаллаччӗ. Питӗ шел, больницӑра юлашки сывлӑшӗ тухиччен аллинчен телефон ямасӑр хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парассишӗн ҫуннӑ ертӳҫӗн чӗри 5 ҫул каялла тапма чарӑннӑ. Александр ывӑлӗпе Людмила хӗрӗ ашшӗн ырӑ ятне ҫитӗнекен ӑру та тӗслӗх вырӑнне хутӑр тесе тимлеҫҫӗ. Ҫулсерен ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне волейбол турнирӗ йӗркелесе ирттернисӗр пуҫне ашшӗн ҫавра ҫулне халалласа кӑҫал кӗнеке кӑларнӑ. Пӗрле ӗҫленӗ тусӗсемпе пӗлӗшӗсем те ун ӗҫне малалла тӑсакансем. Питӗ нумай юлташӗсем килчӗҫ ҫак ӑмӑртӑва. Ӑна юратаҫҫӗ паянхи кунта, ӑна паянхи кунта тус тесе шутлаҫҫӗ. Нихӑш те манса кайман, никам та манса кайман. Эпир те ӑна сисетпӗр, ун ачисем. Эпир ӗнтӗ ун ӗҫне малалла тӑсас тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ ун ӗҫӗсем манса каяс мар тесен те тепӗр пӗчӗк тапхӑр ҫулталӑкра пӗрре ун ячӗпе пӗр ҫак волейбол ӑмӑртӑвне тытса пыратпӑр, ирттеретпӗр. Кӑҫалхи ӑмӑрту нихҫанхинчен вӗри иртрӗ. Муркаша 16 команда килсе ҫитрӗ. Ҫапла район шайӗнчи турнир Атӑлҫи шайне хӑпарчӗ. Чӑваш Ен командисемсӗр пуҫне тупӑшӑва Чулхула, Йошкар-Ола, Хусан, Киров, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Ытти ҫулсенче Сывлӑх физкультурӑпа спорт комплексӗпе район центрӗнчи шкулта кӑна вылянӑ пулсан хальхинче харӑсах тӑватӑ спорт залӗнче вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑрту хӗрӳленсе пынӑ май эпир Платон Давыдова лайӑх пӗлекенсенчен, мухтавлӑ ертӳҫӗ ҫинчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Ял хуҫалӑхӗнче вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра нумай ҫитӗнӳсем тунӑ, тӗрлӗрен ҫӗнӗлӗхсем нумай кӗртнӗ вӑл. Ҫавӑн пекех уникаллӑ ӗнтӗ вӑл пӗтӗмӗшле ял хуҫалӑх предприятийӗшӗн анчах мар, чунӗпе ҫунса ӗҫленӗ ялти ҫынна лайӑх условисем туса парасси пирки, социаллӑ инфраструктура тӑвасси пирки, ҫавӑн пекех культура учрежденийӗсем, вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫӗнӗрен тӑвасси, юсасси пирки питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Газ кӗртесси пирки. Ял хуҫалӑх институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш кунран пуҫласа ҫак хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ май вот унпала таччӑн пӗтӗмпеле 12 ҫултан ӗҫлеме май килнӗ. Вот звеньевойран ҫак хуҫалӑхра тӗп агрономтаранах эпир пӗрле ӗҫлесе пынӑ. Ҫав ӗҫленӗ хушӑра питӗ нумай тӗрлӗ ӗҫсем туса пынӑ. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл ҫак производствӑна аталантарас ҫӗрулми енӗпеле ҫӗнӗлӗхсене малти вырӑна хурса пырас хурас енӗпеле выльӑх-чӗрлӗх патӗнче те выльӑх апачӗ хатӗрлес тата ытти те пур енчен те вӑл яланах малти наукӑпа килӗшмелле ӗҫсем туса пырасемпе тӑрӑшса пынӑ. Музыка тата хореографи енпе ачасене хатӗрлеме ятарласа программӑсене вӗрентме классем уҫрӑмӑр. Вӑл чӑнах та малтан уйрӑмлӑх уйрӑм ҫуртра пулнӑ, садик ҫуртӗнче пулнӑ. Кайран вӑл классем шкултах вырнаҫрӗҫ. Паянхи кун та ҫав ӗҫе туса пыратпӑр. Духовой оркестр та пур пирӗн, хореографи класӗ те пур, ритмика класӗ те пур, значит, музыка инструменчӗсем те чылайӑшӗ пур. Ачасене ҫав направленипе, ҫав енпеле вӗрентетпӗр. Турнир парнисем нумайӑшне тивӗҫрӗҫ. Кӳршӗ республикӑсемпе облаҫсенчен те вӑйлӑ командӑсем пулчӗҫ пулин те тӗп кубок хамӑр республикӑрах юлчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Иван Макеев.